Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu ala Muhammad. Astaghfirullahaladzim. Alhamdulillahirabbil alamin. Pada kesempatan ini saya akan berbagi ilmu juga tentang obat batuk ya. Ini obat batuk nyekir sampai berminggu-minggu ya, bahkan tertular ke sana ke sini, nulari. Jadi satu keluarga itu hampir tertular karena batuk. Mungkin ke batuk ini saya terjadi karena sering kena air di luar. Jadi pakai sepeda motor biasanya untuk penahan tubuhnya itu kurang hangat. Jadi mungkin karena banyakkan udara kotor atau kipas angin. Jadi kalau malam nggak mau tidur itu hampir kipas angin di rumah saya ini nyala terus ya, hampir ya. Nah, ini saya sudah beli obat yang istilah lainnya biasa di toko-toko seperti obat apa ya, obat batuk lah. Beli ini kok masih saja batuknya itu tidak sembuh-sembuh. Pada akhirnya saya juga konsultasi ke dokter lagi dan diberi resep ini semua. Alhamdulillah kok resep ini cocok juga untuk pengguna lain, tidak hanya saya. Ini coba namanya mefenamid acid. Ini dosisnya tinggi ya, 500 mg besar nih obatnya. Kemudian ini apa ini, nggak begitu jelas ini. Miraclofen ini dosisnya kecil ya, 50 mg. Selanjutnya mefenamid acid. Wah, dosisnya lumayan ini, 500 mg. Wah, ini dosisnya besar-besar nih. Ini kalau minum harus disesuaikan dengan suhu tubuhnya, maksudnya keadaan tubuh ya. Ini Demacolin. Wah, ini banyak ini. Paracetamol, mengandung paracetamol 500 mg, HCl pseudoephedrine HCl 7,5 mg, mefeat ini 2 mg, tambah itu berapa, 500, berarti ini ditambah 509,5 mg. Lumayan ini. Kemudian ini sirup. Ini rasanya seperti Vicks Formula 4 Mat. Rasanya langsung plong, itu rasanya hidung kalau batuk bumpet, istilah lainnya hidungnya bumpet. Wah, pakai ini rasanya langsung plong. Nah, ini ada takarannya. Anak di bawah 6 tahun itu ada petunjuk dokter. Anak-anak 6-12 tahun 3-4 kali sehari 5 mili. Dewasa dan anak di atas 12 tahun 3-4 kali sehari 15 mili. Alhamdulillah bila alamin, saya memakai obat ini tidak sampai habis. Jadi batuk sampai beberapa minggu tidak sembuh-sembuh ya, tidak sampai 3 minggu lah, kurang lebih ya 2 mingguan kurang lebih. Ini saya minum cuman sedikit
Jadi begitu efek dari obatnya saya rasakan, itu diusahakan kalau setelah minum obat ada efek agak sehat, itu jangan diteruskan semua. Jadi terkadang sudah agak baikan tapi masih diteruskan semua, itu nanti malah, kalau menurut saya itu malah nanti jadi ketagihan sama obat. Jadi sudah agak sembuh, mau sembuh total, diminumi obat terus. Nah, ini alhamdulillah baru kolong sedikit nih, minum kurang lebih 2 hari kok, alhamdulillah rabbil alamin. Gusti Allah maringi kesehatan melalui perantara obat niki, diberi kesembuhan 2 hari, kurang lebih 2 hari sembuh alhamdulillah. Ini batuknya dan tidak bisa dibayang, sampai kalau menjelang mau malam itu, menjelang mau maghrib, wah batuknya langsung umat. Tidak tahu itu mau menjelang mau malam itu batuknya langsung umat, nyekris itu, apalagi mau buat tidur, tidur itu sebentar, dikit-dikit bangun sampai pusing gara-gara batuk. Ya semua itu pasti ada obatnya ya, semua penyakit datang dari Gusti Allah, nanti juga ada obatnya juga datang dari Gusti Allah, itu pasti. Ini saja ya, seperti yang sudah saya jelaskan di video baru dulu ya, obat tenggorokan ya. Ini obatnya juga besar-besar, nanti seperti biasa kalau tidak terbiasa minum obat pakai air putih, bisa pakai media pisang. Ingat ya, ini dosisnya agak tinggi, jadi disesuaikan dengan keadaan tubuh. Jika tubuh minum dosis semua ini biasanya kadang getar ya, kita kurangilah, jadi separuh, ini separuh, dan ini sedikit itu. Ini alhamdulillah, ini gimana ya, yang saya rasakan itu bener, ini rasanya plong kalau minum ini, rasanya apa, nafasnya ini alhamdulillah murah ya kalau beli di apotek. Insya Allah itu bisa ya. Ini pakai media tadi seperti yang video berikutnya, kalau semuanya diminum, dimasukkan sini, lalu di istilahnya apa, ditumbuk lagi. Nah setelah ditumbuk baru nanti dicampur dengan air ya, nanti dimasukkan di gelas, dicampur dengan air, langsung diminum. Jangan lupa ketika minum atau makan, berdoalah terlebih dahulu, minta sama Gusti Allah nyuwun kesembuhan melalui perantara obat ini. Insya Allah jika jodoh pasti akan sembuh ya, semua itu butuh ikhtiar, sabar ya. Ini saja, ini obat yang saya rasakan, obat batuk yang ngekris. Kalau batuk sampai timbul demam, ini diminum semua. Tapi kalau batuk kok tidak rasa, tubuh tidak terasa panas, ini tidak usah dulu, soalnya ini mengandung parasetamol ya. Ini parasetamol itu untuk demam ya. Ini kalau tidak serasa, kalau tubuhnya tidak panas, ini diminum ini aja ya, 3-4 ini saja. Mungkin ini dari pengalaman saya pribadi ya, berbagi ilmu, mudah-mudahan bermanfaat. Mohon maaf kalau ada kesalahan maupun kekeliruan.
Mudah-mudahan Anda panjenengan sedaya diberi rezeki dan kesehatan jasmani maupun rohani oleh Allah Subhanahu wa taala, seluruh keluarga. Amin amin ya rabbal alamin. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu ala Muhammad. Astaghfirullahaladzim.